Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos maray na Miyerkules na kahaponon, minapaabot na naman kami ng pagrespeto sa gabos na miyembro kan sosyudad, asin kan familia. Mama Mary ngunyan tabi si Mama Mary, aldaw ni Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena, magpasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria sa araw aldaw na pangaji para sa satuya man na pinakapipakimaherak. Orog na po ining pakimaherak niya to na malampasan ta na ang COVID-19. Kami po naglalaom na yaong kita sa marhay gabos na sitwasyon sa taho kaining pandemya, padagos ang panarig kan sa mahal na Diyos. Mabulong na ang mga may COVID, kita pong pigbiyayaan ng karahay ng salud, magamit tayo ni susug sa kayang kabutan, asinday man kita maulakitan. Taon-taon dala 5:15 yung Our Mother of Perpetual Help Novena. Bicol Target, nag-imbitar mantang kamo siguro dyan, padagos ang paghinanyog sa programa, nagmimerienda, unubarang tabi, sa Indo dyan na pinagtitimo-timo, buda pinaghanda na pamanggihan, babasugon mimang kamo nin mga informasyon, sa luwas katuwang si Pading Al, Pading Jimmy, Pading Jomar, Luens, Renz, buda si Ands, siyempre sa Manibela si Henry de Boy Mata, Technical Control, sa kuyang barkada, tunay na tunay, ang walang kupas, ang alamat. Ang dugong nananalaytay, 80% Kastila, 10% anong maray na mixklada ngunyan manikan dugo mo. 10% Chinese. Sunat tatadang 10% may dugong Frances. Yugon mo man. Igwa ka pala nin lahi na hali sa kona, sa sa Francia ibutonis ko da ni. Pwede man ibutonis ko. Iliyong ko ang mustra ko sa ako. Pwede man binutonis ko so. Sige, sagod kitang 5 p.m. Bicol Target katuwang dyan sa newsroom yaon ngunyan. Ang padagos pong sumada. Asin pag-abang ka nagbuburutwa pang storya, national, international, lokal. Daing lusot po yan, News Director Edwin Peralta. Siyempre naka-antabay si News Manager Mardala. Production yaon dyan si Angel na Mustasa. Sa IT si Richard. Siyempre, Manity in the house. Ako po, si Pio Fernandez. Tama yan, pade. Yan. Totoo yan, nagwapo ka. Yan. Maski sa ina, anggulo hilingon. Oh. Sabay nga rakngak ning garo sa demonyo. Sabay garakngak man na garo sa satanas. Uyugon. Mau ka. Tapos nga ngarakngak ka. Lagi. Kaya ka man talaga. Pag ika-technician ko, nabibilogan sa kuya talagang mga wild, thinking. Ay, nako, sige. Tayo na hapon, Bicolandia. Pati na po, so nakaantabay man sa luwas kan Rehiyon 5. Siyempre, worldwide broadcast kan DCGB nahihiling po sa internet. DZGB News Online. Good afternoon from the Philippines. Pati na po sa mga nakalag-on man, nakasubscribe sa YouTube. Kindly share na sana, tabi. Tanganing dakol kitang mapaabutan nin mga informasyones. Report sa luwas, kumparing Al, marhay na hapon, go ahead.
Maray na hapon, gwapong Pio. Saro ka. Loko-loko ka. Dahil bang ginagakontra? Gusto mo mag-uli ang kitang kandila pa di? Dahil man Ikaw ba na. niya talaga si Dahil ka man, Pio dahil na ka man. Fernandez? Oh, yan na naman. Sabi ko, opo, bakit ang gwapo mo kasi? Oo. Dahil man ako matugot na uli ang kandila. ang iuli ko sa imo, ano? Kas. Pwede. Sige. Anyway, gwapong Baling Pio, habol panahon na talaga bago ang election ban na maimplementar ang mga nakaambapang proyekto kan DPWH sa torno ni Presidente Rodrigo Duterte. Igdi sa Albay, pigsugo na ni Regional Director Virgilio Eduarte ang sa iya mga tauhan na sorbehon asin magkaigwanan nin mga negosasyon sa mga barangay na may mga apektado kan padago sa development regibo ninda ang mga road opening, road widening, asin iba pa mga proyekto kan DPWH. Yo. Lalo na ini mga patinampo na pigapon nindang daan patungo sa paliparan. Ini ang mayor mo niya na pigutukan kan DPWH digdi sa Albay. Tangani na pag-abot kan mga asod na bulan, lalo pa Oktubre 7. Ana piga-target na magkaiguanan in opening ining Legazpi o kaya Dalaga International Airport. Kaya ngunyan aldaw ang mga taga DPWH sa Guibuan City ini sa ibang mga barangay, lalo digi sa Surcan, Legazpi City, para paisihon ang mga tao kan mga plano panindang development sa mga masod na aldaw. Grabe naman talaga ang mga balda-balda ng tinampo digdi sa Sur, Candaraga, Legazpi, maging parte ka district dahil tayo ni preparasyon sa International Airport asin ang sabi sa informasyon talagang pigahabol na ini na maimplementar bago ang turno, matapos ang turno ni Presidente Rodrigo Duterte sa masunod na taon. Igwang mga nagpasiring dyan, kumpadring Al, na personahes kan obras publikas, nag-explicar kan mga maburutwa pang infrastruktura. Opo, tabi, Baling Pio. In fact, ngunyan nga ning aldaw, schedule nindaan barangay Lamba para kauronon sa mga tagsadiri ki daga. Diyan sa magian kan road widening na implementar nila sa mga masod na aldaw, digdi sa area kan maslog pasiring dyan sa Lamba. Aram mo, kumpadring Al, kung mabivisualize, ang pag-imahinar baga, limitless yan. Pag na-develop yan dyan, aram mo, parang the city by the bay, Correct, May kumpleto, may bulod na mga mararay pa, tapos nahihiling mo ang kadagatan, nahihiling mo ang bulkan mayon sa nagkakapirang porsyon, konektado pa sa Sorsogon, konektado sa airport. Correct, magayon nun, tabi pa ng Pio. Kaya, yun ang ano yan, sisibot naman sa mga taga-DPWH para ma-realize iyan na mga pag-imahinarta na yan na mga mayaring development basis sa mga plano na pagkipresentar sa publiko. Roger. Yan pa na informasyon padigdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre nga sa istorya, hali dyan sa luwa. Sige, aram mo, Angel, there will come a time, mahiling mo na sana dyan sa indong lugar, sa sur. Ma-boom ning bigla yan. Ma-boom ning bigla yan because of the very promising location. Primero, igwa kitang bulkan mayon, pero dahil sinda iabot yan ng sobrang distroso. Solamente yung asphalt, paminsan nga ni dahil na nakakaabot. Ikadua, so interconnection kan international airport, once na mag-boom yan ng todo na, full operation ng international airport, lusot-lusot na yan dyan. Vast lands with promising opportunities, both agricultural and industrial as well. Diyan sa sur na parte kan Legazpi. Diyan ang development na Abangan lang diyan sa natabi ang tubig. So development kan water system tabi ning maray Umay nag-text digdi. Papa Pio, dakol po nakadangog sabi ni Ate Angel kasubagog udto, sabi mo dai magkarigos ki apat na aldaw pag Pfizer ang bakuna. Totoo po yun. Awinda, dai ako nin pakasabot kaan.
Ika ang nadangog, Angel. Bako ako. Bako ako. Si taba na bunjing iyuman. Ano man ang sayang pig-indiksyon? Pfizer man. Day siya kumarigos. 7 días. Tadakulaw ng lawas niya. 7 días. Si Arben iyuman. Pfizer man. Yaon duman ko niyan. Si Arben mga 4 días man. 4 días. Depende yan sa pinagapod na body mass index. Tapos ang mamam, tay ko mag-arog sa ko, dudukan ako kan mayo kan susain check. Maramang pagkabanggi. Daya ko pakasabot kan, si Angel lang haputo nindo. Siya nagtaram. Iyon sa panibagong release kan DOH budakan WHO. Dahil magkarigos. Tamawawara sa birtud. Si Bonjing nagpa-iniksyon man ganyan. So Pfizer. Tapos nag-uli. Ano man siya, 7 días. Daing karigos. Dahil siya magdigde. Nasa linya si Luens. Marahay na hapon. Go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na hapon na sinamaray na hapon sa gabos na mga paraantabay sa magadagdag paman na bareta tatabangan kan Barangay Council kan Buraguis, Legazpi City ang Department of Health na mataparan ang kakulangan sa supply nin dugo sa paagi nin sarong bloodletting program activity nagigibuhon sa Indang Barangay Activity Center sa maabot na Sabado, Setyembre 25. Ini ani panaganambitan sa DCGB News ni Kapitana Ami Bariso na baad lamang sa siring na bagay makatabang manan sa Indang Barangay sa mga nangangaipon nin dugo. Aloy na ninda daw ining pinagigibo, alaga daw lang kang kasusarong taon dahilan sa pandemya. Asin ngunya nangangapudan sinda na suportaran ini na talagang kaipuhanan na ang siring na bagay. Kabtang kampahayag di Bariso. Dahil naririnig naman natin yung problema ng nagkakaroon ng malaking pagkukulang sa supply ng dugo para sa mga kababayan natin may sakit. So, ilang tugon at tulong ng Barangay Buraguis, magsusunin ko ang barangay. So, pag-schedule ng blood letting at para ma-donate doon sa blood bank natin para matulungan natin ang ating mga kababayan. Roger, yan tabi Sir Pio ang pahayag ni Kapitana Ami Bariso na Barangay Buraguis na kung matatandaan ang Department of Health sa paagi ng Regional Director Dr. Rivera pinumpirmang manangkat na sinda nagkukulang sa supply ng dugo ngunya na nasa katawang kang pandemya para pambulong sa mga nagkapirang pasyente both COVID and non-COVID. Noarin ang bloodletting dyan sa Buraguis. Sa September 25 tabi Sir Pio. 25, almost 1 month pa sa indang campaign na makaguno sila ng mga donors na dakol. Roger to that. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang magadagdag pang istorya. Ako po si Luens Burse Barcena. Ang dugo ay buhay. Dugtong buhay. Sige. Ganyan po sa Buraguis sa mapuon sa September 25 ang bloodletting ninda activity. Kodus sa Barangay Buraguis. Nag-signal si Kumparing Jim, 3rd District Pading Jim. Marhay na hapon. Go ahead. Marhay na hapon tabi padi sa mga dagdag niya itong bareta ipinapod ni Gobernador Al Francis Pizarra Casubago sa Barangay Nasisi, Iligao City, ang gabos na 44 mga punong barangays sa Kopkan Ginubatan kasabay man si Mayor Jema na Unghuko. Ang katuyuan tabi padi bako sa ngaranin na politika kundi na manaonin mga kagamitan sa mga barangay health stations asin mga bagay-bagay na kaipuan sa trabaho kan mga BHWs bilang mga konsideradong mga frontliners ngunya na may pandemya asin na sa lindong kitanin na alarming stage. Ang mga ipinanaukan gobernador iyo ang BP aparatos, thermometer, face mask, face shield, weighing scale asin iba pa. Anunsherman kana probinsya na good news na nag-request siya nin karagdagan ng mga bakuna kung sa'yo na maarabot na ini tabi pa din dakol
nasabing mga baksin konsain ana prioridad kini na tudukan iyon mga jeepney drivers, tricycle drivers, Oho. mga teachers Yan. konsain na DepEd nagpaplano na baga na magkaigwanin limited face to face na pag-aaradal kung kaya bilang mga jeepney as in tricycle drivers iyon magiging mode of transportation lunadan pag pasiring as in paguli sa mga harong alis sa eskwelahan kan mga estudyantes kung kaya para safe kay puhan na mabakunahan na an mga ini kabilang an mga para tukdo. Di kumpadre Jimmy, pipa buan na digdi ni Gobernador Al ni dakol na bakuna lugod sa Albay. Tanga nidang maladop na itong herd immunity. Yan, di ano ang kuan, ano ang asigurasyon na iyan uundrahon kan Departamento de Salud ng Gobyerno Nasyonal. Itong so request na ba? Bakuna? Roger. Amo na? Yeah. Maabot na databi pa di. Very good. And sa ibong nalado, dahil man inanuman na anunsyo, may kinaraman sa karaning filing kan certificate of candidacy dahil manin manungod sa politika na pinaguroronan and harampangan madali man sa napagkatapos kini orulian na ang mga punong barangay. So yan tingog ni Gobernador Al Francis Bichara. Hindi naman sa ginapasan. Kasi tapos na ako sa ito. Tao ko ito mga kepo nila sa mga barangay health station, barangay health worker. Kaya ni mga sa blood pressure, oximeter. Kaya ni ma-determine nila kung kumusta ang pasyente nila. May thermometer, sigurang nebulizer, sigurang face shield, sigurang face mask, sigurang rain cape. Depende po ng mga workers. Ayun yan ang pandemya. Kaya po ang tao. Suban, pati ng papalarigos ako. Sabi ko, sabay yung pinala. So, rin na ikinit na tao? Sige pa daw po. Sige na nga yan. Okay. So, yan nasa anong kategorya na doon? Alarming status kita ng pandemya? Right? Alarming kita na nagdadakol eh. Pamilyan nagkaroon kita. Pero kaya naman po, nag-request na akong bakuna. May marap akong bakuna. Sinabi ko na sa inda na sa mga nagtatrabaho sa luwas, sa mga para siguro sa mga teachers, sa mga face-to-face na garo, hindi mga transport, sa mga empleyado. Kaya, although nagbubuwas sila, iba-ibang taon, iba-ibang... Yan ang tabi pa rin. Tingog Iyo. kan na gobernador, kan na probinsya ni na Albay, Kasbago, higi sa barangay na Sisi, Ligao City. Di aram mo magayon na paabong ito kan gobernador itong sa mga bakuna because ang mode of transport iyo ang magnet baganin mga tao tad ay malilikayan na maglunad sa pampublikong vehikulo. Correct. Yan, maprotehiran so sa tuyang mga drivers and the passengers as well. Plus itong sa mga sa teachers. Cheers. Nya takon ing kaso bagaman agad igwana ning limited face to face so sa tuya man ng mga paratukdo igwana ni na panlaban. Pero inapot ko si gobernador, kung ano yan ko ini compulsory o voluntary dahil man in piriritan, dahil man daki piriritan ini tabi pa de. Kuha na Kuna po, sana. dahil Oo. mapipiriton. An atake na sana dyan kan sa tuyang gobyerno is so good conscience kan sa tuyang mga kababayan. Aha. Taan desisyon kung mapa-ineksyon o dai, bako sanaan sa sadiri may efekto. Kundi igwaning efekto sa komunidad ang desisyon. Iyo. Okay, sige. Iyan yun na yan tabi pa de. Ana informasyon na nakalap niya to Kasbago, digdi sa Siyudad Canligao. Jimmy nasalita di si GB News. Thank you so much, kumpadre Jim. O yan po tabi igwanin pinag-request so Kapitolyo sa paagi ni Gobernador Bichara na maarabot na nga ni dagdag pang alokasyon ng bakuna para na po sa mga teachers o da itong sa mga nasa transport sector. An pakimahuro na sa naman yan ipagyaon na pang bakuna sige na because grabe the government is doing so much na ma-save kita humanity and please trust God and trust science. Ilinga dahil mabaganin although igwaning sektor talaga na mga anti-vax pero an sa indang paninindugan is
dahil man baganing hiling ang kinaaban, it's moving bako. Dahil man baganing massive na nagkagaradan man bako, dahil maning nga yaon mayoriya kan mga natudukan yan tabi tranquilo man. Kumbaga sa igo kitang analogy sa 200 kilometers halimbawa na stretch ng infrastructure project, simento, pinasimento, igunin mga mandiit-diit na tipak. Pero itong mga mandiit-diit na tipak na ito, dahil man nakapiktar kan kabilugan, kan tinampo. Mandiit-diit man sana ito, tayo talaga ng mga arogaan. Pero it does not necessarily mean that the entire world iguning massive effect sa pinagasabing iyan. Tabi, sino man baba muna sino na? Si Renz na muna? O si Ans? Si Ans, ha? Si Ans nasa linya. Marhay na hapon, Ans. Go ahead na. Yes, good afternoon, Sir Pierre. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, daipanin ediya ko niyan ang Commission on Elections o Comelec Albay Provincial Field Office kung piramananggad ang aspirante na mga makandidato sa level kan na probinsya kan Albay. Inian sinabi ko niya na paghahapon sa DCGB News ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Aurea Bobunaw sa ginibong pagtiripon ko niyan na mga media siniba pang stakeholders may kinaaraman sa eleksyon 2022. Sigun sa iya, aram niyang dakol ngo niyan na nagpaplano na magdalagan para sa nasambitan ng eleksyon. Alagad ay paninda makumpirmar sa mga oras na ini kung piraman anggad ang posibleng dumalagan sa pagka-board member, vice-gobernador, gobernador, as in congressman, pati naman mga party list. Pigsiguro mo niyan ka na Comelec Albay na bago pa man mangyari na mismong aldaw o primerong aldaw kan filing of COC, dapat daw na ma-meet maninda ang mga aspirante para maipasabot na magkakadigong lagdang may kinaaraman sa bagay na ini. Tabi Sir Pio, ang mga impormasyon pa, halay sa luwas, Ans Galero, DCGB. Ans, tabi. Yes po, Sir Pio. Ano ang sistema kan pag-file? So dating itong kaipuhan personalmente mag-file kandidato or his or her authorized representative or pwedeng by the electronic mail? Susok sa naging pag-urolay ko niyo na pagkahapon, ang independent as in ining mga may kairiba bagang party list o kaya partido, dapat personal kang mapasiring dito sa provincial office ninda, pero dapat duwa lang ang companion mo. Pero kung ma-withdraw ka, Sir Pio, okay, kung ma-file ka pa lang, pwede kang magtaoki authorized representative, pero kung ma-withdraw ka, dapat personal man giraray. Naunambitan, party list, buda itong independente, ang dapat na personal na mag-file kan COC over? Yes, tabi. And pwede man pala na Sir Pio daw sa igsugon kay Bunaw ang authorized representative, pero dapat duwa lang iyan na may companion. Di gustong sabihin itong sa iba pang mga posisyones na aakoon dapat kan Comelec sa karagong kongresista, gobernador, vice-gobernador, panglalawigan, down to party list, pwedeng personal, pwedeng representative. Roger, tabi, Sir Pio. Yan, dahil man ning pinag-imponer na bago ang Comelec na because of this situation, pandemic, dapat electronic mail, dahil palang kaan. Dahil man, Sir Pio, ang big bago lang ninda, so bilang kang kumpanyan, habo nindang, o din na sinda matugot na ruso dyan ng mga grupo sa sendong opisina, dapat daw duwa lang ang kaiba, kumapail. Duwa na ang kaiba, dahil na kaitong sa mga panahon na igo ang kaibang bilog na barangay. Wala na daw mga supporter dapat. Dahiling kan susarong nagkandidato ngaya, bilog na barangay kay riba. Dahil man nagpadaog, 5 barangay 2 ang isinabay igwa pang mga dancers. Nahiling naman kan saro. Igwa man ning pinadara, pareho man 5 barangay, igwa ang mga dancers nakatupis. Uyogon mo an. Naging program. Naging ako. Gun mo yan mga tabi. Ganyan, duwa na sana pala ng kumpanya. Yes, duwa na sana yan. Di yun na sana. Duwa, pero nakatupis man. Chinela sa wala, chinela sa tuo. Pwede. Okay, tupis chicken. Aram mo, pabunggahan baga kayo Iyo baga. Pabunggahan ganyan, inda, dakol na mga adjustments ang gigibaw niya to. Di sige, no rin sinama po kung petsa 1. Petsa 1, alas 8 ng pagkaaga hanggang alas 12 nin tanga sa Oktubre 8. Yan, di yun na naman. Mapirma naman kita naman sa libro di ang mahiwagang libro. Makurarat naman sa 3rd floor. Yo! Kahili ko sabihin,
Mapirma na! Alas 12 na mataga! Sakat ka naman duman. Sakat na naman. Mapirma nga. May pipirma na dyan, Mane. Duman sa ultimong pahina, kan mga may nag-file na COC, sumasunod duman na kurit, duman ka mapirma. Yeah. Ta sa sarado na, pag sinarado na, pang! O, silyado na dahil na. Ayun. Ika ang matapos kang ururon. Maramam na tayo na. Silyado na. Eh, sus Mario, si pirang taon kita kang kape pirma dyan. Abangan ka naman dado kay attorney. Attorney Romy kito. May nag-file nga niya. Nagkaribok niya kito si Pading Al, may daradarang COC. Iyo baga kay to. Kinaurong ko sa mga iya si Attorney Serrano ba din? Saro ba din ba na makonsilo? Attorney niya ako. Oh, konsilo anta niya ako. Oh, nga ito. Ako si Pading Al. Pakibawang tama ng COC. Yung nga. Ako sabo mo pala. Tawa niya pala. Taon-taon man. Kanda kulo sa tao. Yaon na si Pading Al. Tumino ka man duman sa manong kasulya baga. So duman. Oo. Sa ginmangkoro. Di naranihan sa mga pagiribaw. Al-Mario. Breaking news. Di naranaman duman sa ko. Ki Atty. Romy Serrano. Pagabot na. No, manin na yung COC mo. Dahil maning notaryo. Waragasan sa yaw. Invalid. Invalid. Karibok naman. Atty. Romy nila. Si Atty. Romy. Yaw na sa region ano? Region. O sige yan. Kaya kami, Sophia, na ururon sa nangyaring virtual na meeting sa stakeholders na Comelec Albay. Ang Galero, DCG. Lamatan. Salamat sa report. Renz and Compadring Jomar, standby ka mo. It's 4:36. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nido Jr. Para sa Sarojas tatulong taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa alangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better.
Base Ramonan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Diretso na kan mga istorya pa. Nasa linya na si Renz. Renz, thanks for waiting. Good afternoon. Salamat tabi na hapon at sinamarin na hapon sa mga parantabay sa mga duganyatong mga bareta habang nagrangan ni na pag-file ng COC digdi sa kapalibutan manugod niya kan 2022 elections nagbuburutuan naman ang mga posible pang magkandidato para sa 2022 elections. Arugon niya na pagkahapon pinag-anunsyar na opisyalmente ni Kapitan Robinson Lubiano kan Barangay Maroroy, Daragalbay ang sayang interes sa pagkandidato bilang kagawad digdi sa Banwaan din Daraga. Si Kapitan Lubiano. Kaptoto tabi Aserpio, si Kapitan Lubiano kan Barangay Maroroy, Daragalbay. Ay, sarong dudak ko lang lugar yan Maroroy. Roger tabi Serpio. Makagawad siya. Roger, asin na gunya na pagkapon sa naging sesyon ninda dyan sa barangay pinag-anunsyar naman niya ang sa iyang pagkandidatura bilang kagawad digdi sa Banwaan ng Daragalbay kaya totalmente maabot na sa 13 ang total na maralaban sa pagkagawad digdi sa Banwaan kan Daraga. Edot naman yan yung pinagkumpirmar ni Vice Mayor Junji Aosha na ang gabos ng mga incumbent na kagawad digdi sa Sangguniang Bayan madalagang giraray sa pagkakonsihal sa maabot na eleksyon asin pero kasubago sa 8 o sa 8 na mga incumbent na kagawad digdi sa Daraga taro pa sana nagduduwa-duwa dahil lang kasubago nakauruntaman si kagawad Julius Duran asin sigun sa iya pinag-iisipan niya pa kung siya madalagang giraray o daina sa pagkakonsihal digdi sa Banwaan kan Daraga. Kasarabay naman niya diyan sa mga kalaban ninda ang Team Malyaman na kumpuesto kan dati man ng mga naging kagawad digdi sa Daraga. Sila kagawad Attorney Joey Marceliana, si kagawad Badilla Masares, asin magiman si dating kagawad Nonito Manila. Kaya maabot sa 13 ang maralaban-laban di sa pagkakagawad digdi sa Banwaan kan Daraga asin sa pagka-alkalde di si alkalde. Wala pa man totalmente or wala pa man opisyalmente anunsyo si dating Mayor Baldo kana Daraga kung siya ang malaban giraray sa pagka-alkalde digdi sa Banwaan pero may nagkapira naman kita na receiving mga oringudin kasi magin man mga istorya na palit-lit naman niya di dahil nagpapaapod din mga pagtiripod pero sa ngunyan yung opisyal na pag-anunsyo pasanaan na sa to talagang pinag-alat ang aning masabi na formalmente siyang madalagan asin sa pagka-alkalde digdi sa Daraga Mayor Victorete Mangiraray asin si Vice Mayor Junji Aosha. May mga istorya nagboboto na nagpapaapod nin pagtiripon si dating alkalde Baldo. Roger tabi Serpio. Pero dahil masabutan kung ano sa pagtiripon. Roger ang pinaghurunan. Ano? Roger. Okay, sige. Yan tabi Serpio, na hiro-hiro man kan bida politika digdi sa Banwaan kan Daraga abangan pa hanggang sa katapusan kung may magburutwa pa lalo naman mga kapitan
na pwedeng maglaban at imposibleng lumaban sa maabot na eleksyon. Roger. Yan ang nagdadabarig sa luwas. Trans Luna, DCGB niya. Salamat, Trends, sa pagsubaybay man dyan. Istorya for the public to know. As in, parte yung paano ka nakaipuhan na maaraman kang publiko for them to decide at this early, kilatis naman yan, dyan nagpupune. Iyo kitang obligasyon na maipaabot yan sa publiko. Dyan nagpupuon po na pag-edukar kan sa tuyang mga kaimanwa. First District kita pa ding Jomar. Marahay na hapon. Go ahead. Thanks for waiting. Salamat, Primpio. Good afternoon sa mga parantabay. Ang location ko ngunyan pa sa Seawolcan Malilipot. Yan. Aniyo na ko digdi. Takasubago baga. Sabi sa tuyan ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang Chief of Police Tabaco, na digdi sa Seawolcan Malilipot. Digdi nagtatambay sa mga van na dai nakakalaog sa siyudad kan Tabaco na nagpipick up at inagatod ki pasahero laog asin luwa sa Bicol Region. Nagkaigwa na pala na in operation tulos digdi si Police Captain John Nathaniel Jacob, ang Chief of Police kan Malilipot. Kasubago kan maaraman na igwang informasyon na harog kayan. Yes. Kan makaulay ko kasubago si Captain Jacob, may naabutan man ang gadigdi na saro na van. Yan. Ang sarong van na ito, pasado sa pag-imbestigar kan polis, nangangarpilahan na sa sarong cottage digdi sa mga lunad. To driver. As in, tas information bagatabi pa digdi na nag-overnight, digdi nagapalapwas ki oras, habang nagalat kan mga pasahero, nahali sa pier kan syudad kan Tabaco. Na mapasiring sa Manila. Oo. Roger. Sura sonda kan driver, sabi ni Jacob, Captain Jacob, pagkikipagurong ko kasubago, na narata naman sa nangaya kami, sir. Day man niya kami nagbabiyahe, kan iya na Tabaco, digdi sa Casa Manila. Pero inako, namitigal at sindang pasahero at na day nalawos na pasiring somewhere in Bisaya. Hindi nagluluwas, nagbabiyahe mang iraray. Naku, talaga. Naiman sana na, dahil sinda ka intra, duman sa nagbabiyahe na Manila, pasiring sa Tabaco. Private ang plaka, privado, dahil man ma-hold ni Captain Jacob, dahil man aktong namamasada sinda. Yes. So, magkakaigwa man ki violation kita digdi, yaon man lang nakaparada. Yan, Narautan kaya dahil nakakadalagan. Tapos nakuha pa sa istorya, basado sa investigasyon ng polis, na may tulong ba na nakalarga na kasumagong aga? Saka, rimate. Sa seawall. Binalikan ko digdi, so naraut na ban, narahay na. Dahil na digdi. Nauli. Sa bagay, bako ga yung concern, so paluwas sa Tabaco. Maluwas sa to. So palaugan problema. Ayo. Pero concern man sumaluwas sa mga halisap na pamasa na bali illegal so biyahe. Kung mamamasada sinda. Sa privado dahil man ang prangkisa. Yan, sarong punto yan. Dahil sutara mo pati dahil kuman niya sir maipamasada na ini. Tan mga nagkararot sa mga pangirarom. Magkararang ka ngayon pag nalunadan. Sus, gulping diferensya. Dahil na baga digdi. Narahin! Nawara na. And nagulay na si Chief of Police Captain Jacob. Buda si Mr. Alvin Magdaong, si Engineer Alvin Magdaong, MDR Remocan Malilipot. Kapit sa bagay na ini, para mapagplanuhan ko ng mga dapat nagibuhon. Uni si Engineer Magdaong, MDR Remocan Malilipot, kaurunon kung ano ang plano na ninda, kanarap kayo ng mga pangyayari. Pero live kita sa DCGB Pio Fernandez Sabo. Yes, maray na hapon tabi. Sa'yo mo, Papa Phil. Maray na hapon, sir. Salamat po sa oras. Now, ayo po. Ano ang pasistema ta na dyan? Tanganing dain na yan, nagparaarong kanya na sitwasyon tabi. Over. Well, araw kayo kasubago po, ang initial na napagkahurunan mo is
pigpapala naman po giraray na ibalik sa Samuya bagang pero filtering system di pala sa seawall. Oho. Na mabagtak giraray kami di monitoring station. Ini pong insidente ini, papapi, kuya ini, ngayon sana naman ini nangyari. At inot po, ikaw na kami kailang namomonitor, siguro mga 2 to 3 months ago. Ngunyan naman nakabalik naman. Iyo. Opo. Ang ngunyan, ang saro po sa i-recommend ko saga kay Mayor, kakauroon ko saga sa Mayor regarding kay ini. Ang saro po sa mga action to be taken is ma-coordinate po kami sa LTO. Ngani pong mag-operate ng sinadigita. Ngani ini pong kung mga kuloro man agad ini. Matawanan man na kantamang preferensya. Kami po kaya baga, sabi ni Conserving Chief of Police, hanggang pag-check lang kami tabi kan RT-PCR. Yan, Pero ito po, ang pag-check-upan may papapiso ko yan lang. So, mga haling Manila lang. Yes, Pwede opo. po kayo mga paluwas baga sa Bicol Region. Di nga kami ka nag-i-issue ki, ano nga po dyan i-travel pass. Opo. Alagad, may mga informasyones pong nakaabot sa Kuya Kasubago na mga madunungon man na ining mga bana ini na nagbabagsak na di minsan digdi sa tabunon mga banda alas 4 ng maaga hanggang mga 5:30. So talaga pong dahil siya mamomonitor kasi ang sa kuya pong opisina digdi sa seawall, hinali kung na po so 24 hours na duty may medyo na damage kaya bagay na kan typhoon Rolly. So medyo po dahil na kukuyanan. And besides, bagong incident na naman ining pigigibonin ng araw kayo ng sistema. So, saro po sa mga recommendations sa Subagot kang pag-ulay municipalities. Ito na nga po sa aga, magibo kami ki formal report kayo na And then, karoon na po si Mayor na i-request mi rin nabugtakan mi ki garo choro checkpoint po baga palaog din sa may seawall. Ang aning ma-filter mi nang kung sisay po nagrolaw di ta. Dakul po kaya baga ki namamasyad digdi sa seawall. Yes. May mga automan po pati. So iba, kaya medyo sa imi siya masyadong makunyan, mabistuan tulos. Although so kadaklan po digdi bistado binamanda sa mga fisher folk sa digdi may mga sadiring lunadan. Minsan po nagsitimring nga digdi sa opisina na ma-pick up ng sinagsira. Ludi kung ining mga ano nga po dyan ining mga kolorum, ining kumbaga kolorumaan, yun po yun medyo padunong-dunong na kaipuan po talagang sabi nga ng surgical strike ang dapat nagibungkan mga tawong iniupo. Kung makapurot bagay ni kang sabot ang klase kang variant kang COVID isos pwedeng naubos kita ka andig day. Nay, iparayo kay Effective po tomorrow kung aproban po ni Mayor mabugtak naman po kami digdi kang kunyan tangani pong ma-filter ni kitultol. Opo, okay. Nganing at least masigurar ta. And siguro ma-coordinate man po kami sa ibang munisipyo. Ang sarong nga di sa pig ngalasan ni Manu Jomar kung paano yan nakaka-antos digdi na may border control kita. Opo, Duman. so di ba ang pinaka-choke point supposedly po yan duman sa may parting Pulangge, duman sa may Matakon. Nangangalas kami kung paano sila nakakalusot pa siring digdi. Ang sangay NTV po, medyo mahigpit duman. Talagang hindi ka naman makakalaog. So, ando dami po, maka kung nagme-mainline ini, pag nakalusot sila sa Pulangge, all the way through po kaya baga, dahil mag-checkpoint sa Ligaw, dahil mag-checkpoint sa Uwas, dahil mag-checkpoint po sa Daraga, all the way through Kamalig, and then hanggang Ligaspina. Yes. Ipo ando dami kainin na kunyan. But anyway po, sa aga, magiging vigilant po kami digdi. Actually nga po, so order ko naman sa mga staff ko na kung may mag-standby naman naman sa seawall na medyo bako tabistado, dudable an itsura kan bihikulo, i-report tulos kay COP. Yun ang po sa naging horon ni COP na willing po sila na mag-action tulos. Tangani pong ma-control ang mga siring na aktibidades po. Opo. O di sige tabi sir, dahil na kami maatraso pa tatibaan so iba pang mga plano magkairisihan lugod ano. Good luck po na lang. Oo, salamat sa oras sa siningat po kamo dyan. Ay, likewise sa Rabi. Salamat din po. Sige. Thank you very much, Engineer Magdaong. Kaso bago inapot ko naman si Chief of Police kay ano niya ko, Chief, pwede kong iluwasin yung plano nindo? Pinerex na nga ito. Pinerex na nga ito. Dahil naman ito mabaralik. Dahil na ito. Siyempre nga yan, may nasitanak itang saro. Natural. Boda nga yan, may mga lookout baga nga yan.
Roger. Sinerex na nga ito. Pero ayaw mangyari ito, didiretso ang plano Roger. na binanggit ka sa bago ni Engineer Magdao. Okay. Yan ang report. Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar. Sa istorya hali dyan sa luwas, meron lang tayong iluluwas na memorandum circular hali po muna sa Malacanang bago kita mag-tiripwasan ngunya na pagkahapon. Memorandum Circular number 90 Office of the President of the Philippines, Malacanang, pursuant to Proclamation number 60 Series of 1992, which declared last week of basta nila the official the suspension of work in other sabi digdi, which declared the every last week of September of every year as Family Week, and in order to afford government workers and their families to celebrate in their respective homes, di kainang pamilya mahalaga day pursuant to Proclamation number 326 Series of 2012, work in government offices in executive branch shall be suspended from 3:30 in the afternoon onwards to Monday 27 September 2021. However, those agencies whose functions involved in the delivery of basic and health services, prepared in response, basta sa kuanin 3:30 hanggang na amay ang dismissal sa mga trabaho sa gobyerno, executive branch, sa Lunes, 3:30 or lian na. Yan po, Sige, salamat ka sa inyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.